Après les conseils d'un de mes amis les plus chers, après avoir consulté les agences à tort et à travers, et par la suite vacciné contre la mouche tsetse, Après avoir déliré sur les ouvrages écrits par les colons qui jadis voulaient conquérir ces pays, j'étais enfin prêt, et mes derniers préparatifs se résumaient à 2 valises pleines d'objets que je m'amuserais à troquer, et mon chapeau de paille déchiré, équipé tel un Robinson Crusoe, ravi d'enfin pouvoir mener une autre vie. Hey yo taxi, direction l'aéroport, je change de décor, j'en ai plus que par-dessus la tête des pays du Nord. Le froid me glace le bout des doigts et passer ma nuit de réveillon sur une plage, ceci est fait pour toi, donc je n'hésite pas un instant de plus, ma décision est prise. Assis sur ma valise, j'observe curieusement le va-et-vient de tous ces gens, car pour l'instant, je suis en plein stress européen. Il fait un temps de chien, mais je sais que demain à mon réveil je pourrai danser sur le sable chaud de la terre de mes frères, les Africains. Africain, Africain, tu vas danser pieds nus chez les Africains. Africain, Africain, tu vas danser pieds nus chez les Africains. Et tous les passagers devraient légèrement monter à bord. Dans l'avion, les hôtesses étaient fort sympathiques lorsque soudain un cri de panique réveille à tous les passagers. Le moteur venait d'éclater, il fallait faire évacuer car l'engin allait s'écraser. Un petit instant de réflexion pour analyser la situation. Sous mes pieds, un énorme trou dans le noir, et la tête qu'avec mon regard j'essayais en vain d'apercevoir, gardant espoir. Alors je me suis lancé dans le vide, manquant de temps pour réaliser ce qui allait m'arriver. Mon parachute à peine ouvert et j'atteignais déjà la terre. Pas une minute à moi pour réciter une prière. Je suis tombé dans l'inconscience et plusieurs heures passèrent avant que des voix ne vinrent casser le silence. Sortant de ma somnolence, j'aperçus autour de moi une horde de Zoulous m'observant de haut en bas. Toi, l'homme qui est tombé des cieux, ne crois pas que pour cela je te considère comme un dieu, car le seul Dieu pour nous est l'amour qui règne dans notre tribu. Et bien que tu sois inconnu, tu es le bienvenu. Alors accepte donc de rester jusqu'à demain. Les femmes s'occuperont de toi jusqu'à ce que tu te portes bien. Et tu verras que malgré toi tu te sentiras mieux au milieu des Africains. Africain, Africain, tu es tombé dans une tribu d'Africains. Africain, Africain, tu es tombé dans une tribu d'Africains. Beatbox raid, box raid, raid. Un jour passa et les autres suivirent les semaines, les mois, les années. Je ne voulais plus partir, incrusté totalement dans cette vie dite sauvage. Sauvage pour un peuple blanc créateur de l'esclavage. Sage, j'ai su tourner la page en oubliant d'où je venais, en espérant plus que jamais qu'enfin pour moi le vrai bonheur s'annonçait. Et je ne me suis pas trompé, car parmi tous ces gens j'aurais appris lentement, mais sûrement et gentiment, à savoir prendre le temps d'observer, d'apprécier la vie que je menais, de prendre conscience qu'autour de moi le monde existait, et d'enfin pouvoir profiter de mon corps éloigné à tout jamais d'un monde qui se détériore. J'ai brûlé mon passeport, suis le seul maître de mon sort aujourd'hui. Je ne fais plus partie du décor. Les tam-tams ont su soulever mon âme quand la nuit venait. La danse autour du feu avec les femmes jusqu'au jour où l'une d'elles m'offrit son corps. J'ai dit oui, elle était trop belle et notre union se déroula comme le voulaient les traditions. La pâleur de mon teint ne posa aucune préoccupation. Une nuit de noces dans une hutte, l'amour en noir et blanc. Et pour les détails, je me passerai d'explications. Ainsi, c'est en arrivant à mon dernier refrain qu'une troisième personne va remplir notre quotidien. Je ne m'y attendais pas, mais un bon matin, j'étais devenu le papa d'un petit Africain.